Nanang, pakibantayyo man pay laeng toy dua nga appokoyo, ta sumrekak iti trabahok. Nay, apay, ni lakaymo ngamin ngay, Amy? Ay na, kasangsangpetna, nabarbartek, nakaturogen, dina man maaw-awir dagitoy annakmin. Ay, unayen ti asawam. Sige, bantayak dagita appokok, anakko. Ala, mangankayon, appokok. Kanenyon dagita linutok a bananakyo, a. Nanang! Addakayo? Nanang! Addakami ditoy kusina. Umayka ditoyen, Sita. Ay na, naladawakon iti trabahok, Nanang. Umayko man pay ibati ti annakko ditoy balayyo, ta nagawid manen ti paraaw-awirkon. Ket dagitay diaperna ngay a pagsukatanna? Adda amin ditoy bag, Nanang. Pati ti gatasna, adda amin ditan. Ken tay agasna gayam, pagtumarenyonto man, ta ne. Diak nasango a pinatumar itay. Nakasurat dita tay sukat ti inumenna. Agpanateng ngamin toy anakko. Ala, yegmo ngaruden ta mapankan. Maladawkan iti trabahom. Ay na, agyamanak, napaturogkon dagiti appokok. Ay na, nasakit ti siketko, a. Ay, kasano, tumanaray dagiti appokok. Makabannog met ti mangsursurot kadakuada, ta amangan no ti la pappapananda. Sa pay agsursuro met a magna toy inaudi nga anak ni Amy. Masapul a bantayan a naimbag. Ay, kasla kaano laeng idi ubbing dagiti annakko. Kastoyda met laeng idi. Naalikutegda. Immala met la dagiti annakda kadakuada. Baketak a talagan ta adda appokokon. Ay na, sapay la koma ta dumakkelto a nasayaat dagitoy nga ubbing. Ken adda panagbutengda iti Apo. Sayang ta saanen a nakita daydi asawak dagiti appokomi. Kasta unay koma a ragsakna ita no sibibiag pay. Ngem natay metten. Ala, iridepko man pay. Gundawayak ti pannaturog dagiti appokok. Alaekon dagiti annakko, Nanang. Sige, anakko. Pinakanko idan ta nasapaak a nagluto itay. Adtoy ti siopawyo, Nanang. Tangdanyo a nangaw-awir iti annakko. Ay na, tangdanandak pay laeng. Saanen a masapul dayta tangdan. Alaenyo ketdin, naimas a siopaw dayta, nangina pay. Agyamanak ngarud, anakko. Innalan ni Manang dagiti annakna, Nanang? Wen, Sita, kapampanawda laeng. Alaem kadi metten ni Balong? Saan pay, Nanang. Ditoyna pay laeng. Ta adda papananmi kadagiti katrabahuak. Papananyo manen aya? Adda agkasangay a katrabahuanmi, ket agpa-night swimming kano. Ania? Ay na, sapay agpanateng diay anakmo. Adda met tay agasna, Nanang. Patumarenyonton a. Adtoy, in-take outankayo iti pansityo. Pangrabianyo. No saanyo a maibus, pamigatanyonton ti mabati. Ha? Sige, mapanakon. Ta ur-urayendakon dagiti kakaduak. Nanang. Nay, Amay, aniat sangsangitam? Ala, sumrekkayo kadagiti appokok. Umaykayo. Nagsinakamin iti ama dagiti annakko, Nanang. Pinapanawkon idiay balay ta binaboyna ti panagdendennami. Nay, apay aya? Agasem, agasem, bayat ti kaaddak iti trabahok, nangiyawid iti babai idiay balay. Awanan bain a talaga. No ti kinamammartekna, maanusak. Ngem no ti kinababaerona, diak maanusanen, Nanang. Ay, ket kasano ngaruden nga dagiti appokok? Kabaelak a suportaran dagiti annakko, ta adda trabahok, Nanang. Di awanen mangaw-awir kadakuada. Ta diay asawam met ti paraaw-awir kadakuada idi. Dakayo pay laeng a, Nanang. Ha? Agpakpakaasiak, Nanang. Awanen ti sabali a maasitgak no di dakayo laeng, Nanang. Ta no manangdanak pay laeng iti paraaw-awer, awanen a ti mabati iti sueldok. Sa pay adu pay la ti babayadak a loan-ko, Nanang. Ket ala a. Sige, ta siakon ti umay idiay balayyo. Ta idiayton ti pangibantayak kadakuada. Tapno saankan a mabannog a mangyeg kadakuada ditoy balay. Saanen, Nanang. Asideg laeng met ditoy balay. Yegko latta ida ditoyen no ipabantayko. Sakonto met la dagasen inton malpas ti trabahok. Nanang, diakon inawat diay yaya ti anakko. Ah, ta apay ngay, anak? Marmarapukawto met laeng. Awan la ket agawid. Kanayon nga awan idiay balay. Isu a pinagawidkon. Ket adda ngaruden naalam a sabali nga agbantay iti anakmo? Awan, Nanang. Addakayo met. Ha? Imbes nga itangdanko iti yaya, itedko la kadakayon a. Dakayon ti sueldoak, Nanang. Basta aw-awirenyo ti anakko. Ay na, baybay-amon dayta sueldo. Ta diak met agpatpatangdan. Sabagay, tulongyo metten a kaniak, ta single mamak ket ngarud. Sisiak la a mangsupsuporta iti anakko. Basta kitaemton ti sumaruno a pakirelasionam. Piliemton a naimbag. Piliem tay talaga a mangitakder kenka, anak. Wen, Nanang, addan leksionko. Saanen a maulit daydiay. Trabaho ken ti anakko laengen ti ayan ti atensionko ita. Nanang, awan aramidenyo ita? Aglabaak koma a kadagiti murengko. Ta awan met trabahom ita, saan aya? Wen, Nanang, ngem unaenyo man pay ti umay aglaba idiay balay. Ha? Diak masango ti aglaba, Nanang. Umaydakami man pay ilabaan kadagiti appokoyo. Kayatko ngamin ti aginana. Ket wen a. Nanang, awan papananyo ita? Ayabak idiay balay ni Nanang, Sita. Umaydakami ilabaan. Idiay koma pay balay ti papananyo, Nanang, ta naurnong dagiti murengmi. Awanen usaranmi ken ni baby. Aniaka metten, Sita? Siak ti immuna a nangayab ken ni Nanang. Urayem met a ti batangmo. Aniaka metten, Manang Ami? Sika lat makaad-adun a mangay-ayab ken ni Nanang. Diak pay makasingiten. Ay na, Sita. Ita laeng nga ayabak ni Nanang. Kanayon, kunam ketdin. Oho, saan a gapu ta sika ti inauna. Ket sika a kanayonen ti matungtungpal. Ala, ala. Saankayon nga agsubang, Ami, Sita. Ay, tangay ni manangmo nga Ami ti immuna. Isu ti ummuna a papanak. Sumarunokanton, Sita. Ay, wenen a, ania ngarud ngay? Dikay kadi agap-apa. Duduakay la ngarud nga agkabsaten. Rebbengna, agsinnakitkayo. Saan ket a kasta. No mabalin la agudwaek ti bagik, aramidek tapno awanen ti riri. Lumabasak pay, Nana Marta. Nay, siga met gayam, Ariong. Sige laeng, barok. Nakitakay la itay agsapa idiay balay da Ami. Ita, addakay met ditoy balay ni Sita. Wen man, barok, ta awan aglaba iti kawesda. Makumikomda met ngamin nga agpadpada. Nagsuerte a talaga dagiti annakyo, Nana. Ta addakayo a katulonganda. Nagasatda, ta addakayo pay la nga inada. Saan a kas kaniak, a nasapa a naulila iti ama ken ina. Ala, saan a bale, ta naparaburanka met iti nasingpet nga asawa ken dua nga annak, barok. Dayta met ti pagyamyamanak iti Dios, Nana. Naayat a talaga ti Dios. Nayonanyo pay diay dua nga annakyo, a? Wen, Nana, masikog ni baketko ita. Aginaw. Ay, kasta aya. Mayat a. Mayat ti adu nga annak. Saan a bale ta natalged met ti trabahoyo nga agasawa. Uray aganakkayo iti adu, ta sigurado a masuportaranyo. Uray husto tay tallo wenno uppat, Nana. Nay, nadisturbokon ti panagsampayyo. Sige, panawankayo pay, Nana. Sige laeng, barok. Nasingpet a talaga dayta a tao. Nanakem pay. Ken tunggal makitanak, makiistoria. Kailiwna siguro ti pammateg ti maysa nga ina. Ta nasapa met ngamin a naulila, piman. Naimbag a ta adda latta met nangtulong kenkuana, isu a nakaadal. Ket ita, mayaten ti biagna. Nanang, adda man trabahok itan. Umayyo ibantay dagiti appokoyo idiay balay a. Dikay agdigosen. Idiayto balay ti pagdigosanyon. Sige, Amay. Nanang, ti anakko ti ibantayyo. Inyegkon ditoy, inawidkon dagiti diaper ken gatasna. Siak ti immuna, Sita. Sika la a kanayonen ti papapanan ni Nanang. Diak pay masublaten. Ta bukodam met ti inatan, Manang. Naimbag la kenka a ta maymaysa ti anakmo. Siak ngay, duada. Ala, dikay man agsubangen. Ala, ibatimon ta anakmo, Sita. Ikuyogkon idiay balay da manangmo, ta idiay ti pangaw-awirak kadakuada. Ay na, kasla kaano laeng idi babassit dagiti annakyo ken ni Sita, ania, Amay? Ita, dadakkeldan. Aggraduaren iti elementaria ti inaudi nga anakmo. Wen ngarud, Nanang. Ngem apay nga addakayo? Aniaman ti masapulyon? Ay, awan. Umayko la pasiaren dagiti appokok. Ngem makumikomdan sa met. Wen, ta agbasbasada iti leksionda. Imbagak nga agbasada. Diyo disturbuen ida tapno maperfectda ti examda. Wen a, uray buybuyaek latta idan a nga agreprepaso. Agsublikaynto laengen inton saanda a busy, Nanang. Agawidkayo pay laeng. Ay, sige ngarud, anak. Naimbag nga orasmo, Sita, anakko. Apay, aniat masapulyo, Nanang? Ay, kua. No kuarta ti masapulyo, awan kuartak, ta adu ti binayadak. Kasusueldok nga agpayso, ngem nagdiretson iti utang. Kua, saan a kuarta ti gagarak. Umayko la koma iliwen ti apokok. Dimo met ngamin ipasiar idiay balay. Ay na, busy iti cellphone-na. Dinakay met la masango a kasarita daydiay. Ha? Agsublikayto no maminsanen, Nanang. Ay, sige ngarud. Mapanakon. Mano ti kasapulanyo, Nana? Uray 200 laeng, Barok. Bayadakto met laeng no maalak tay tangdanko a naglaba ken ni Kapitan. Mabiit laeng, Nana. Adtoy ti 500. Ay, ala, 200 laeng ti kabaelak nga utangen. Diak kabaelan a bayadan dayta. Saanyon a bayadan dayta, Nana. Libre dayta. Ay, saan a. Nagrigrigatam met dayta a kuarta. Isu a bayadak. Saanen, Nana. Mas kasapulanyo dayta. Ngem siak. Ha? Isu a diyon bayadan, wen? Ay na, makasangitak iti nakaro a ragsakko. Ta uray saanka a kapkapin-ano ket naayatka latta a mangtultulong kaniak. Nakasingsingpetka, Barok. Ket dikay agsangit a. Dikay unay agladingit. Ta makapadakes iti salun-at dayta, Nana. Mababainak la ngamin. Sige, mapanakon a. Bendisionannaka ti Dios. Sapay koma ta adu pay a bendision ti sumangpay kenka, Barok. Agyamanak, Nana. Sige, ipatuloyakon a. Agyamanak manen. Sige, Nana. Ingatkayo. Ay, naimbag pay ket dayta a tao. Ta uray saanko a kabkabagian, nasingpet kaniak. Saan a naimut. Ay, pudno nga adda trabaho dagiti annakko. Ngem diak met makadawat iti tulong kadakuada. Ta irubrubbuatko pay la ti mangibaga iti kuarta, barbaraendakon. Apay ngata a kasdiay dagiti annakko? Diak met inim-imutan ida idi ubbingda. Ngem apay ngata a kasdiayda ita kaniak? Adda ngata nagbasolak kadakuada? Ta apay a kasla saandak a kaykayat? Sumrekkayo, nana. Mangaldawkayo ditoyen. Ta adu ti makan a naluto. Ay na, saanen, Barok, kababain. Ay na, awan ti rumbeng a pagbainanyo, nana. Kasla inan ti pangibilbilanganmi kadakayo iti asawak. Isu a dikay agbabain wen. Ay, Barok. Ala, mapantayon idiay kusina, ta mangankayo ditoyen. Ay na, nagpipintasen dagitoy a badbado. Ukayyo aminen dagita, nana. Isuna laeng ta nausardan. Ngem ketdi, saan pay a daan dagita. Mausaryo pay siguro iti mabayag. Ay na, saanak nga agpilpili iti maited kaniak, Ariong. Ken ikkankayonto pay iti sandal ken tsinelas ti asawak. Naimbag ngarud ta agkasakaankayo gayam. Adu ti itedna kadakayo a tsinelas ken sandal. Ay na, agyamanak a, Barok. Ken wen gayam, sumurotkayonto kadakami inton bigat, ta mapan agpa-check up ti asawak. Aniat ipa-check up-ko ngay? Basta agpa-check up kayo, ta kanayonyo nga ibaga nga maul-ulawkayo. Ay, wen ngarud ngem gagangay la siguro. Nairuamakon iti kastoy. Kabaelak met ketdi a labanan ti panagul-ulawko, Barok. Basta ipa-check up dakayo ti doktor, nana. Nana, agabroadak iti mabiit. Panawankayon ditoy lugartayo. Ay, kasta aya, Barok. Ay, panawandakami ngaruden, a. Wen ngarud, nana. Saan a bale. No kasapulanyo ti tulong, umasidegkayo laeng iti asawak. Dinak pagdanagan. Ta adda dagiti annakko a mangtulong kaniak. Bayat ti panagkapsutko, Barok. Ala, sapay la koma ngarud. Ta dinakayo baybay-an dagiti annakyo. Bayat ti kaawanko, nana. Ay na. No aguyekkayo, nanang, apputenyo met a ta ngiwatyo tapno dikay makaakar. Ay, sorry, anakko. Nagbayag met dayta nga uyekyon. Dikay met la agimbagen, nanang. Naibus ngaminen tay agasko, anak. Hay, gastos met dayta nga agas. Datao la aminen ti aggasgastos para iti agasyo. Kasla siak la ti anakyo. Kasaritakto man ni Sita. Sublatem man met ni Nanang, Sita. Siak la a kanayonen ti ayanna. Siak la a kanayonen ti kamkamangenna. Ania a sika laeng, ket kagapgapuna met la idiay balay idi napan a lawas. Wen a, ngem nabiit la idiay. Sublatem met a, nabaybayagen idiay balay. Siak aminen ti aggasgastos para iti panagagasna. Diak masango. Diak met la maasikaso no iyegmo idiay balay. Adu ti ar-aramidek. Uray siak, adu met ti pakakumikumak. Agpadata la a busy. Isu a makitinnulongka koma met. Basta sublatem ni Nanang. Period. Sita, yalaannak man iti danum. Nasakit ti saak a kamagna. Unaykayo metten. Puro inyawat amin a kasapulanyo. Ammoyo nga agrubrubuatak, taktakendak. Ay, sige. Siakto latta ngaruden no madamdama. Ikarigatak ti tumakder. Bareng pumipia ti sakit ti sakak. Kasta a, tulonganyo ti bagiyo, nanang. Saan a kasta a tartaraknenyo ketdin ti sakityo. Labananyo, nail-ilkayo met la unay ngamin. Saan met, Sita. Nanta kasaritak man ni Manang Amay. Ta sublatennakayo met. Mano nga aldawyon ditoy balay. Batangna metten ti mangasikaso kadakayo. Nabayagen ni Nanang ditoy balay. Sublatem metten a. Ay. Nabayagen nga? Anian dagiti annakko? Ipasublatmo manen. Asikasuem pay met a. Awan met ti ammok a nagkurangak kadakuada. Ay, mandiak met a. Ngem no apay a kasla sabali a tao ti pangibilbilanganda kaniak nga inada. Ditaka man laengen. Basta ditoy pay laeng ni Nanang. Idi kapigpigsaak pay ti agtrabaho, idi babassit pay dagiti annakda a kasapulanda ti mangawawir kadagiti annakda, dandani paginnagawandak nga ayaban iti babbalayda. Ngem ita ta baketakon. Awanen baelko ken masaksakitakon. Kasla basura metten ti pangibilbilanganda kaniak. Diosko, lawlawagam koma ti panunot dagiti annakko. Patpatgek latta ida, nga uray kasta ti ugalida. Annakko latta ida, ta nagtaudda kaniak, Apo. Isu a pakawanem kadi ida, ta dida ammo ti ar-aramidenda. Lawlawagam ti panunotda, Diosko. Ay, Kaka Marta, unayen ti kasta, langam. Addaka nga agpayso ditoy balay ti annakmo. Ngem kasla saanka met a maas-asikaso. Okay laeng, Kaka Isko. Makumikomda ngamin. Ay na, ammomi ti mapaspasamak kenka, kaka. Pagpinpinnasaanda kadagiti annakmo. Dida kayat ti mangasikaso kenka. Naimbag a, ta adu latta met dagiti naayat a tumultulong kenka, kaka. Kas koma kada Ariong. Uray addan idiay abroad ni Ariong, ngem adda latta ti asawana a mangmangted iti tulong kenka. Wen ngarud, nagsayaat dagidiay nga agassawa. Wenno, kayatmo ta kuyogenka a mapan iti ahensia nga ayan dagiti babbaket ken padaka lallakay? Awan met lat mangas-asikaso kenka ditoy. Saanen, baketakon. Umadanin ti apitko, kaka. Kastoykon, diak kayat ti maisina kadagiti annakko. Diak kayat ti da panawan, kaka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Manang Amay, umayak man. Nay, sumrekka, Sita, adingko. Adda kilabanyo? Mabisinak. Awan met bagaskon idiay balay. Adda. Umayka ta manganka. Apay, saan aya a simmangpet diay anakmo? Awanen, saan a nagaw-awid. Linaksidnak san nga inana. Ta no kasdiay nga awagak, ungtannak, disturboak kano. Adu pay rikriknakon ditoy bagik, manang. Adun ti sakitko. Agpadatan a, gagangay siguro ti bumaket, kabagis. Aniat' sidayo ngay, kabagis? Bulalo, Sita. Ala, umayka ta manganka. Adda pay met ti nabati. Saan man a ti la pakpakanenyo ditoy balay, nanang? Ta saan a dakayo ti aggasgastos ditoy? Ha? Ay, uray saanen, manang, saanakon a mangan. Umayka ta idiay ta ruar nga agsarita. Pasensiakan iti anakko. Ammom met ti ugalina. Wen, ta uray ti anakko, kasta met laeng ti style-na. Kanayonnak pay a bukkawan a. Ay na, agpadata, kabagis. Uray ti inauna nga anakko, kasta ti ugalina. Ay na, napipia pay a diay inaudi ta nasingpet kaniak. Ngem diay inauna, kanayonnak a bukkawan. Kanayonnak nga ungtan. Kasla saan nga ina ti pangibilbilanganna kaniak. Malagipko la ket ngarud daydi nanang kabagis. Ha? Makonkonsensiaak tunggal malagipko ti kinauyongko idi kenkuana. Agpadata a, kabagis. Uray siak, tunggal malagipko ti tratok idi iti daydi inata, kasla agkupit ti barukongko. Pagbabbabawiak dagidi. Kabagis, karman sa met kadatan ti kastoy a mapaspasaranta ita. Nabalsanta iti saan a nasayaat a tratota iti daydi inata. Ay, wen siguro, kabagis. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan iti daydi nanang. Ngem anian, ta awan metten iti poderta, Sita. Nanang, pakawanennakami koma. Dika kadi pay agawid, Ma'am Loida? Saan pay. Apay, maburburingka kadin, Mang Rudy? Kua. Ti nasayaat, umayka ta agsalata, tapno saanka a maboring. Agpayso, ma'am? Kayatnak a kasala? Oh, apay ketdi a saan? Alan, umaykan, Mang Rudy, ta agsalata. Sige. Apay a kastoy? Diak maawatan ti riknak a mangisalsala iti anak ti amok. Mabainak a kasla maragsakanak met. Maragsakanak, ta kayatnak a kasala nga uray driverdak laeng. Mabainak, gapu ta anak ti baknang toy kasalsalak. Oh, agsaoka met, a. Napaulimekka metten, Mang Rudy. Kua, Ma'am Loida. No ammom la koma, nabayagen nga agayatak kenka. Mabasak ti ibagbaga dagiti matam, Mang Rudy. Agayatka kaniak, ania? Ay, kua, diay. Ti kunam, diak madlaw? Nabayagen a nadlawko dayta. Hustoak kadi? Kua. Apay ngamin a dimo ibaga ti marikriknam? Saanka met a parigaten ket no bilang laeng. Seryosoka kadi ti ibagbagam, Ma'am Loida? Ket wen, ikatkatawak la a kastoy. Ngem seryosoak iti bagbagak. Mang Rudy, mabalin kadi? Loida koma lattan ti yawagmo kaniak. Ha? Sige, Loida. Loida, aklonakon ti pudno kenka. Nabayagen a kursunadaka. O, di husto ti atapko. Ur-urayenka met la nga agdaton kaniak ket, Mang Rudy. Aniat' kayatmo a sawen? Nabayag metten nga adda limed a panagayatko kenka, Rudy. Agyamanak. Agyamanak, Loida. Diak ninamnama nga adda gayam pannakaikarik kenka. Mabainak la ngamin nga agdaton. Ta driverdak laeng. Idinto ta baknangkayo. Awan pobre ken baknang ken ni ayat. Basta ti napateg ita, agpada ti riknata a dua. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met unay, Loida. Pinaragsaknak iti kasta unay. Agingga ita, kasla diak pay la patien a kaayan-ayatko ni Loida. Ti inar-arapaapko a babai nga agbalin nga asawak. Kasla imposible, ngem kaayan-ayatko ni Loida. Talaga a nagpaiduma ti kinaragsakko. Diak mailadawan ti marikriknak ita. Rudy, agpelleska ta rummuarta. Papananta, ma'am. Ay, este, Loida. Dandanin nakalipatka, a. Basta rummuarta, ta adda papananta. Alan, agrubbuatka. Saan a bale, impakadak ken ni Papa ti iruruarta. Mabiit laeng ngarud, Loida. Ditoy restaurant ti pagsaritaanta. Ta uray agpaut ti panagsaritata ditoy. Dita ngamin makapagsarita iti husto idiay balay. Ta adda da Mama ken Papa idiay. Ania ti planom, Loida? Ipudnom kadi ti relasionta kada Mama ken Papam? No kasapulan, wen a. Apay, dimo kayat? Kua, kasla adda amakko. Sika ngamin ti idandanagak. Amangan no kaguranaka no maammoanda ti maipapan kadata. Saan a balen kaniak. Maawatko no aniaman bilang ti aramidenda kaniak. Sika ti idandanagak, Loida. Basta, ti kayatko, agpudnotan kadagiti dadakkelko, Rudy. Ket ti kayatko, agkasartan iti kabiitan a panawen. Diak kayat a maagawdaka pay ti sabali kaniak. Isu nga agkasartan, Rudy. Kasano no saan nga umannugot dagiti dadakkelmo? Dika madanagan, ta siak ti makaammo. Ibagak nga addan napasamak iti nagbaetanta nga uray awan met. Tapno mapilitandan a mangipakallaysa kenka kaniak. Ket sigurado, isuda ti makaammo iti gastos. Siak ti makaammo. Ulitem man ti imbagam, Loida. Agkasarkamin ken ni Rudy, Papa. Ta nabayagen nga adda relasionmi. Ket adda payen napasamak iti nagbaetanmi. Ania? Rudy, pudno kadi ti imbaga ti anakko? Wen, sir. Ay-ayatek ti anakyo. Ammok nga awan pannakaikari. Oh, ammom met la gayam a dika maikari. Ngem apay a kastoy ti inaramidmo? Sir. Awanan kayat ti bain, Rudy. Dika la nagpampanunot metten. Awan bainmo. Ha! Agsinakayo. Oh, adda ita ti sueldom ita a bulan. Agimpakekan ket pumanawkan ita met laeng, Rudy. Ha? Sir? Ala, darasem ti agimpake. Amangan no ania pay ti maaramidko kenka. Sir, pakawanendak koma. Dika agsao pay! Basta agrubbuatkan. Alaem amin a kagawaam, ta pumanawkan ita met laeng. Wen, sir. Wen. Mama, please. Kasaritayo koma ni Papa. Diak kayat nga agsinakami ken ni Rudy, Mama. Oh, ladingitek, anak. Ngem diak kayat ti makibiang iti dayta. Ammom metten ti ugali diay amam. Diak mabalin a tubngaren ti pagayatanna. Ta sigurado nga agrikiarkami laeng. Ania ti sangsangitam, sika, Loida, ha? Papa, addan napasamak iti nagbaetanmi ken ni Rudy. Kasano no agsikogak? Awan bibiangko uray agsikogka. Basta diak kayat daydiay a lalaki a mangasawa kenka. Ha! Dika la nagpampanunot, Loida. Diadalka! Ngem dimo ar-aramaten ti utekmo. Asino ti nakababain no maammoan ti tao a maysa la a mamirmiraot ti pakiasawam ken family driver tayo pay, ha? Saan nga umdas a tubeng dayta, Papa. Agayatak latta kenkuana nga uray ania pay ti mapaspasamak. Ay, napukawen ti kinalaingmo no maipapanen iti ayat. Sayang ti kinalaingmo. Ta dimo met pilpilien ti lalaki a pagtinnagam, Loida. Ditoyka laeng. Ken dika umas-asideg ken ni Rudy bayat ti panagim-impakena. Ha? Hello, amigo. Ita kadin? Okay ngarud. Mabiit laeng. Urayendak ta umayakon. Bye. Rudy, iti panagsublik, saankan a masangpetan ditoy balay. Naawatam? Wen, sir. Rudy, darasem, pumanawtan ditoy balay. Ania? Ania't kayatmo a sawen? Sumurotak kenka iti ipapanawmo ditoy balay. Ngem, amangan no ania ti aramiden ni Papam kenka. makaammo ditan. Basta darasem. Dimon alaen dagiti dadduma a kawesmo. Basta makapanawtan a dagus ditoy. Umaykan, ta gundawayanta ti iruruar ni Papa. Ken makumikom ni Mama idiay siledna. Naimbag nga orasyo, Auntie. Umaykami man. Kaduak ti nobiak, ni Loida. Ha? Naimbag nga orasyo, Nana. Kasta met, balasangko. Ala, sumrekkayo. Auntie, agpakpakaasiak kadakayo. Ditoykami pay la koma nga agnaed ken ni Loida. Ta diak pay kayat nga iyawid idiay balay. Sigurado a mapan ti ama ni Loida idiay. Ta ammonan idiay balaymi. Ay, anian. Saan ngata a dakdakes ti mapasamak iti kasta nga inaramidyo, kaanakan. Ti panagtarayyon a dua. Ilabanmi ti ayan-ayatmi ken ni Loida, Auntie. Ay-ayatenmi ngamin ti tunggal maysa. Ay, ala, makaammoka ngarud. Awagamto ngarud dagiti dadakkelmo, ta ibagam ti kaaddayo ditoy balay. Wen, Auntie. Ket pagtrabahuam ngarud itan. Agsapulak, Auntie. No kayatmo, ag-applykan iti kompania a pagtrabtrabahuan ti anakko. Ta kasla nangngegko nga agkasapulanda iti company driver. Agpayso, Auntie? Sige, ah. Kayatko, tapno saanak a matambay. Ala, isaganam ngaruden dagiti requirements mo, kaanakan. Loida, ania ti kayat a sawen ti panagbakbakuarmo? Naggapuak idiay health center, Rudy. Masikogak kano. Agduan a bulan ti in-inawak. Agpayso? Wen, Rudy. Ay, agyamanak. Addanton anakta, Loida. Kayatmo, ta agawidta idiay balaymi inton adda wayak? Ha? Saandaka pay ngamin a nakita dagiti dadakkelko. Kayatdaka kano a makita, Loida. Wen, a. Sige, Rudy. Agnaedta kadin idiay? Saan. Agsublita met la ditoy. Ta ditoy ket ngarud ti ayan ti trabahok. Sayang met. Mayat pay ti sueldo. Talaga a dikay met la palubosan no kunayo a pumanawkayon, Rudy. Ammom met, ta limmasin ket ngarud ti anakko ta adda met bukodnan a pamilia. Isu a saankayon a pumanaw ditoy balay. Dikay madanagan, Auntie. Saankami a pumanaw ditoy. Ta ditoy ket ngarud ti ayan ti trabahok. Wen a, sayang diay trabahom no pumanawka. Narigat ti sumapul iti trabaho itan, kaanakan. Pudno dayta, Auntie. Nagasatak a, ta adda a dagus nastrekak a trabaho iti iyumayko ditoy lugaryo. Wen a, isu a dimon panawan. Agawidkayo, ngem inkay la agbakasion. Agsublikayto met laeng, Rudy. Loida, honey. Maturogkan, ta rabiin. Saan a nasayaat ti agpuyat kenka, ta masikogka. Ania't pampanunotem? Da Mama ken Papa. Kumustada ngata metten? Sigurado a kasta unay a pungtot ni Papa kaniak itan. Agbabawika kadi a simmurot kaniak? Saan. Diakto pulos pagbabawian dayta. Gapu ta patpatgenka unay, Rudy. Sika ti ragsakko. Ala, dika unay agpampanunot. Bay-am, ta inton makapasngayka, agawidtanto idiay lugaryo. Wen, dayta met ti pampanunotek. Intanto umamo idiay balay. Ket patiek a maawatannakan ni Papa. Apaman a makitana ti apoko da ken ni Mama. Baro met a numero ti umaw-awag. Hello? Asino daytoy? Hello, Mama. Ni Loida daytoy. Oh, Loida, iha. Ay, agyamanak ta immawagka. Apay a dimi makontak ti sigud a numero ti cellphone mo? Ken uray ti Messenger, didaka makontak. Pasensiakayon, Mama. Nagsukatakon iti SIM card. Ket ayanmo ngarud itan? Ammom kadi a nagdandanagkami iti kasta unay? agingga ita, anakko. Didak pakadanagan, Mama. Ta okay kami ken ni Rudy. No kasta, talaga a simmurotka kenkuana? Wen, Ma. Agdandannakamin kas agasawa. Agpinpinnategkami a dua, Mama. Husto ngarud ti atapmi iti amam. Isu a saankamin a nag-report iti pulisya iti panagpukawmo. Ta ammomi latta a simmurotka ken ni Rudy. Pakawanendak koma, Mama. Ay, tapno ammom, iha. Kasta unay a pungtot ti amam. Ammona ngamin a simmurotka ken ni Rudy. Isu a kasta unay a luksawna kaniak. Apay kano a dika linapdan? Pasensiakayon, Mama. Ay-ayatek ngamin a talaga ni Rudy. Diak kabaelan ti maisina kenkuana. Nangruna ita ta masikogakon. Ania? Sige, Ma. Baliwakto manen ti umawag. Ta addan ti asawak. Isaganak ti meriendana. Bye. Oh, bye, anak. Oh, masikogen diay anakko. Nakapasngaykan, Loida. Wen, Rudy, ket tangay napigsaakon. Agawidtayo idiay balay. Ta inta umamo kada Mama ken Papa. Oh, ania? Mayatka kadi, Rudy? Kua, Ammok a mabutengka. Ket diak ilibak. Uray siak, adda met panagbutengko. Ta dita ammo ti mabalin nga aramiden ti amak no agpakitata kenkuana. Agyamanak ta napanunotmo dayta. Ammok ngamin a kasta unay ti sakit ti nakem ti amam kaniak. Ay, wen ngarud, Rudy. Ngem dika madanagan. Sika ti piliek no bilang laeng. Sika ti kayatmi a kadenna iti anakta. Nagtaer ti anakta nga uray nakaturog, ania. Kaing-ingasta a dua. Ni, ala. Natinnag man ti ulonan iti punganna. Talaga ni baby. Pampanawanna a kanayon ti punganna nga inted ni lolana. Wen ngarud, no pagpunganem, ibatina met ti punganna. Kanayon a matinnag ti ulona manipud iti punganna. Talaga a toy anakta ti ragsak ken bang-arda, ania? Parabur ti Dios daytoy para kadata. Isu a, taripaton ta naimbag ti anakta, bayat ti panagdakkelna. Tapno nasayaatto ti pagtungpalanna, Loida. Ha? Ni Mama ti umaw-awag, Rudy. Ala, ala, ala. Sungbatamon. Ta nakaturog pay ti anakta. Kayatnaka makasarita ni Papam, iha. Ha? Sige, Mama. Loida, anak, kumustakan? Nakaanakka kanon, kuna ni Mamam. Wen, Papa. Sorry, ah. Pakawanendak iti inaramidko. Talaga ngamin nga ay-ayatek ni Rudy. Dika madanagan. Maawatanka. Napakawankan. Ket sorry met, a. Pakawanennak gapu iti kinaistrikto kenka. Kailiwdakan. Ket kayatko a makita ti apokomi. Ha? Sige, Papa. Agawidkami dita balay inton rest day ni Rudy. Urayendakami, Papa. Addakayon. Ala, ala, sumrekkayo. Ay, na, ti apoko. Nagtaer. Agmanoak, Papa. Agmanoak, Papa. Sige, sige. Sumrekkayon. Ta aglutotayo iti agkakaimas a taraon. Rudy, rumuarta. Sika ti mangmaneho ti kotse, ta inta aggatang iti agduduma a taraon. Sige, sir. Ay, este, Papa. Areglado. Thank you, Papa. Naaklonyon kas manugang ni Rudy. Wen. Ket iti mabiit, pagkasarankayon. Ala, Rudy, mapantan. Maykan. Ala, dumsaagkan, Rudy. Ha? Apay, Papa? Ania't gatangek ditoy terminal ti bus? Nagpuskol ti rupam a mangawag kaniak iti papa. Agraraman. Ala, Dumsaagkan ket agawidkan iti lugaryo. Sir, apay met a kasta? Dumsaagkan kunak! Dimo urayen a siak ti mangulod kenka iti kotse. Dumsaagkan ket agawidkan. Dikan agpakpakita iti anakko. Ta dikanto pulos kayat a para kenkuana. Naawatam? Apay, nay-adayo dagiti agkinak, Auntie? Patpatgen unay ni Loida ken ti anakmi. Ngem apay a masapul nga agsagrapak iti kastoy? Awan kadi ti karbengan ti kas kaniak nga agayat iti maysa a baknang a kas ken ni Loida? Tawak met a makarikna iti ayat. Ngem apay a kastoy ti napasamak, Auntie? Kaanakan, makaadukan iti nain-om. Husto daytan, barok. Bareng maep-ep ti nakaro nga iliwko iti anakko babaen iti kastoy, Auntie. Kasano a mapasublik dagiti aginak kaniak? Loida, asawak! Balong, anakko! Kailiwkayon! Pangaasiyo! Agsublikayo! Ipatpategkayo unay, unay. Umadanin ti panagawid ni Enrico, diay anak ti amigok. Umaynaka ikasar, Loida. Ladingitak, Papa. Ngem diak mapatgan ti kayatyo a mapasamak. Saan a natangken ti ulom. Addan anakko, Papa. Ammona ti kaaddat anakmo. Ngem awan problema kenkuana. Papa. Rabiin, lakay. Dikan rummuar. Ipabigatmon ti rummuar. Saan a mabalin. Masapul a makasaritak a dagus ti agbalin a manugangta. Kayatko a makabanding. Ay, dimo kadin maipabigat dayta? Saanen, isu a rummuarak ita. Ni Enrico ti kayatko a mangasawa iti anakko, ta padami a baknang. Adda nakaballangan a dakkel a bato iti kalsada. Sino ngata ti nangikawil iti dayta? Hold up daytoy! Itedmo amin a kuartam, agraman cellphone ken alahasmo. Ta no saan, dikan makaawid a sibibiag. Ibatandaka. Saan a siak ti butbutngenyo. Awanankayo iti bain. Bilangandakay ti maysa. Maysa! Dua! Uray anukayo. Diak ited ti kidkiddawenyo. Naglalainganyon ngay. Kasta gayam. Ala, ala! Ammoyon ti aramidenyo! Samuel, apay a napasamak kenka ti kastoy? Apay a pinanawandakami? Papa! Awan asi dagiti nagaramid kenka iti kastoy. Ikaro daydi pagbaludan ti inaramidda. Samuel! Mama, dikayo unay agladingit. Amangan no makapadakes kadakayo dayta. Awanen ni Papa, pinanawannatan, anakko. Awanen daydi papayo, isu a kiddawek koma kadakayo a ditoyen balay ti pagnaedanyo, Loida, Rudy. Wen, Mama. Agyamanak, ta welcome-ak manen iti daytoy a pagtaengan, ma'am. Mama, kunam metten kaniak, ta agkasarkayonton iti anakko. No siak, awan problema kadakayo. Daydi laeng papayo ti kontra iti relasionyo. Isu a kamengka metten ti pamiliami, Rudy. Agyamanak, Mama. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, Don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Agyamanak, ta saannakon a pinarigat a nagarem kenka, mayat. Saankon a pinagbayag ti panagaremmo, ta adda met panagayatko kenka, Bonnie. Maragsakanak, ta kamaudiananna, kaayan-ayatka met laengen. Agkallaysata koman. Ania? Kallaysa a dagus? Ket wen a. Ania pay laeng ngay ti urayenta? Ket isunto met laeng ti turongna. Agurayka pay met a, Bonnie. Saan pay nga ammo ni Mama a sinungbatankan. Nasken kadi pay nga ipakadam kenkuana? Ket siempre met a, ta isu ket ngarud ti inak. Ala ngarud, makaammoka. Basta ti napateg, sinungbatannakon. Mabalin kadi, Marcelino? Sardengamon ti agar-arem kaniak. Addan kaayan-ayatko. Ania? Adda gayam sinungbatam, mayat? Sayang ngarud a no kasta. Saan laeng nga siak ti babai, Marcelo. Adu dita. Ngem sika ti kayatko, mayat. Ken agbagayta. Pagkunaem met nga agbagayta? Wen a, ta agpadata a bassit ken napugot. Ay, dayta ngarud ket. Agpadata la ngaruden a bassit ken napugot. Sa ita, data pay laeng met ti agasawa. Ania laengen ngay ti itsura dagiti agbalin nga annakta? Saan met siguro. Ta saan met a bassit ken napugot dagiti dadakkelta. Nairana la siguro a kastoy ti pannakaitaota. Uray ania ti ibagbagam, saanka a kayat, Marcelo. Ni Bonnie ti kayatko. Gapu kadi ta guapo, natayak, ken napudaw ni Bonnie? Wen a, kasdiay ti kayatko a puli. Amangan no saan a napudno kenka daydiay. Ammok a disdismayaennak laeng, ngem sorry. Ta uray ania ti ibagbagam, saan nga agbaliw ti panagayatko ken ni Bonnie. Oh, addaka met gayamen, iha. Wen, Mama. Ket, adda kayatko nga ibaga kadakayo. Oh? Ania dayta, iha? Addan kaayan-ayatko. Ah? Ni Marcelo kadi, iha? Saan, Mama. Aniakayo metten? Diak kayat ni Marcelo. Iha, isu ti kayatko a para kenka. Diak kayat daydiay, Mama. Nasingpet ni Marcelo. Awanto la ketdi ti agbalin a parikutmo no isu ti pakiasawaam. Saanko nga ay-ayaten ni Marcelo, Mama. Ni Bonnie ti ay-ayatek. Ay na, iha. Amangan no ti kinabaknangmo laeng ti kinayatna kenka daydiay a Bonnie. Nagadu a napipintas dita, ket apay a sika pay laeng ti inaremna? Makapasakitkayo met iti nakem, Mama. Kasla kunayo a saanak a napintas. Napintaska, iha. Ngem, guapo ni Bonnie a maikumpara kenka. Lukuennakanto laeng daydiay, iha. Dakayo laeng met ti mangibagbaga iti dayta, Mama. Kayatnanto pay nga agkallaysakamin. O, makitam. Kayatna siguro nga agkallaysakayon tapno matagikuana ti kinabaknangmo. Ania kadin dagita sasawenyo, Mama? Saanyo pay unay nga am-ammo ni Bonnie ngem kastan ti ibagbagayo kenkuana? Gapu ta nadagsen ti riknak kenkuana, iha. Ambisiosa met a babai. Talaga nga inaklonnaka a dagus? Dika koma nagselos. Saan kadi a napagsaritaantan daytoy? Mairanudka no bilang laeng. Basta dinak sinsinaan. Talaga met a dika sinaan. Ngamin, siak ti immuna a nobiam. Isu ngarud a dika agselselos. Agtungpalak no aniaman ti tulaganta. Sika ti ay-ayatek. Aramatenta laeng ni Mayet tapno bumaknangta. Ket inton mapasamakan ti kasta, sinaakto metten. Mennel a babai. Di la makadlawen no apay a kinayatmo ket naglaad. Wen ngarud a. Pagan-anok koma met ti kas kenkuana ngay, no saan la a gapu iti kuartana ken ti planota. Diak tutupan daydiay a babai. Agbibisin ketdi iti guapo a boyfriend, a? Agraraman! Marcelo, agingga a saanda pay a nagkasar, adda namnamam. Mapukpukawen ti namnamak, madam. Saannak a kayat ti anakyo. Wen, ngem sika ti kayatko a para iti anakko. Dinak mabalin a sukiren ni Mayet. Ta no aramidenna dayta, saanko nga ipanagan kenkuana amin a kinabaknangko. Nasken a siguraduek a nasayaat ti pagbanaganto ti anakko. Diak kayat a lukuen laeng ti lalaki a pakiasawaanna. Saanko nga almanen ti kinabaknang, madam. Basta ti kidkiddawek kenka, saanka a maum-uma. Sapay koma, ta sidadaanka a manguray ken ni Mayet, iho. Ikarik dayta, madam. Kayatko koma nga agdetta, ngem mabainak a mangawis kenka, Mayet. Ammom met a marigrigatak laeng, ket awannan a naiggastosak. Aniaka kadi? Maawatak met dayta. O sige, agdate-ta, ket siak ti makaammo. Mapanta mangan iti nginginaen a restaurant. Saanen. Kababain laeng no makitada a sika a babai ti agbayad. Saan met a problema dayta. O, adtoy ti kuarta. Iggamam dayta, ta sikanto ti agbayad iti restaurant a pangananta. Ha? Amangan no kunaem a gunggundawaenka. Aniaka kadi? Saanko a pampanunoten ti kasta, gapu ta ammok nga ay-ayatennak. Agyamanak no maawatannak, Mayet. Inarakopnak? Wen, I love you, Mayet. Bonnie, ay-ayatenka met, Bonnie. Toyen ti kuarta, Mayet. Isublikon, ta itulodkan idiay balayyo. Ala, saanen. Saanko met nga al-alaen. Intedko kenka daytan, tapno adawsarem. Ngem, Mayet. Sige, gumuraak kenka no isublim dayta. Agyamanak ngarud a, Mayet. Nagsingpetka talaga a kayan-ayat. Basta ikarim, a dinak luklukuen laeng, ha? Siempre met a. Apay koma a lukuenka ngay? Oh, makitam dayta kuarta? Saankami pay a nagkasar, ngem ik-ikkannakon iti kuarta. Inarakop ken inaggak laeng. Ket saannan nga innala ti kuarta nga impaggamna kaniak. Amangan met no agin-enjoykan iti ar-aramidem, Bonnie. Amangan no ma-in love kan iti daydiay a babai, ket panawannakto metten. Saanto a mapasamak dayta. Aniaka kadi? Tiwala laeng, Sheena. Diak pagan-ano daydiay a laad. Sika ti ay-ayatek. Siguraduem laeng dayta, Bonnie. Gapu ta diak ipalubos nga agragsakkayo iti daydiay a laad. Addaak manen, Mayet. Flowers and chocolates for you. Sika manen? Saanak a mauma a mangidaton iti napudno nga ayatko kenka, Mayet. Di met imbagak nga addan kayan-ayatko. Agingga saankayo pay a nagkasar, diakto sumardeng nga agdaton kenka. Pumanawkan. Awatem koma met ti regalok kenka. Pangaasim, ta palubosannak nga agdaton kenka. Agpakpakaasiak, Mayet. O sige. Awatek dagita. Ngem, ibagbagakon, awan namnamaem kaniak, ta addan kaayan-ayatko. Uray adda kayan-ayatmo, addaak latta ditoy nga agur-uray kenka, Mayet. Sumardengakto laeng inton agkallaysakayon ken ni Bonnie. Nasayaat met ngarud no pinalubosannaka nga agarem kenkuana, nga uray addan kaayan-ayatna, Marcelo. Wen, madam. Tungpalek ti amin a bilinyo, basta pagsayaatan ni Mayet. Saanmo a sardayan a sagutan tapno maamirisna a kabaelam nga ipaay-amin kenkuana. Idinto a daydiay a Bonnie ket pulos nga awan maawatna a regalo. Wen, madam. Awan sayangek a kuartak no maipapan ken ni Mayet. Dika madanagan, Ta kanayonko met a palagipan a sika ti rumbeng a pakiasawaanna. Apay a naladawka a simmangpet? Nag-date kayo manen iti daydiay a Bonnie? Wen, Mama. A sino ngay ti aggasgastos no kasdiay nga agday-date kayo? Sika? Ania kadin dagita damdamagenyo, Mama? Apay, masakitanka, iha? No ni Marcelo ti kaayan-ayatmo, sigurado a bongga ti date-yo. Ngamin, kabaelannaka nga i-date iti nginginnaen a restaurant. Diak kasapulan dagita, Mama. Basta ni Bonnie laeng ti ay-ayatek. Ket pangngaasiyo, ha, Mama. Diyo lapdan ti ayan-ayatmi. Diak kayaten a mapalusposanka, Mayet. Isu nga agkallaysata koman. Ania? Bonnie, siguradoka kadi? Uray simple laengen a kasar, ta isu laeng met ti kabaelak. Saan, Bonnie. Diak ipalubos a simple laeng ti kasarta. Kayatko daytay bongga ti kallaysata. Ngem, Mayet, ammom met a marigrigatak laeng. Siak ti makaammo iti amin, Bonnie. Sika ti makaammo. Ngem no para kaniak, saanen nga importante no bongga wenno saan. Ti napateg, asawakanton. Sige, sige. Ibagakto ngarud ken ni Mama. Ta agkallaysatan. Saan a maballin, Mayet. Diak kayat nga agkasarkayo iti daydiay a Bonnie. Apay a kastakayo, Mama? Bay-andak koma met nga agpili iti lalaki a kayatko a pakiasawaan. Sige. Ngem iti maysa a kondision. Kayatko a mapaneknekan no pudno nga ay-ayatennaka daydiay a lalaki wenno saan. Ha? Ania ti kayatyo a mapasamak, Mama? Subokem ti nobiom. Dumngegka. Ta ibagak dagiti aramidem. Apay a pinaayabannak ditoy balayyo, Mayet? Ania diay kunam nga ibagam? Kua ngamin, Bonnie. Nalugi ti negosiomi. Ket nakautangkami payen iti dakkel a gatad. Ania? Ket ania ngarud ita? Agkallaysatan, uray simple laeng. Saan a kadi a kasta ti kayatmo? Simple laeng a panagkallaysa. Ta isu laeng met ti kabaelam nga ipaay. Ha? Kua. Itantanta pay laeng. Asikasuem pay ngarud ti nalugi a negosioyo. Kua ngamin, nailakomin ti negosiomi, Bonnie. Sabalin ti akinkukua. Ania? Kua, baliwantanto ti agsarita, Mayet. Adda pay ngamin napateg a lakadko ita. Ha? Sige. Urayekto ngarud ti panagsublim, Bonnie. Malas a talaga. Oh, apay nga agpupudotka, Bonnie? Nalugi kano ti negosio da Mayet. Kalpasanna, kayatna nga agkasarkami. Pagan-anok koma ti mangikasar kenkuana? Ket nalugi met gayamen ti negosiota. Ania? Pinanawakon a. Imbagak nga agsubliakto, ta adda napateg a pagnak. Ngem, pagan-anok koma ti agsubli diay? Uray aw-awan. Agbirokta laengen iti sabali a targetta. Awan maganabkon iti daydiay a Mayet. O ania, nagparikna kadi kenka ni Bonnie? Saan pay ngarud, Mama. Saanna a sungsungbatan dagiti awagko. Ket ita, diak payen makontak. Ania? Ket nakaamiriska kadin, iha? Mama. Pinagadalka met. Ngem apay a dimo aramaten ti utekmo? Nasakit a panunoten a ti kuartak la gayam ti napateg ken ni Bonnie, Mama. Pagnakmam dayta a napasamak, iha. Wen, Mama. Agsubliakon iti ayan ti negosiotayo. Ket siak manen ti agbantay. Amangan no ania pay ti mapanunotko a maaramid no addaak lattan ditoy balay. Sige, iha. Sige. Sika ti makaammo. Kuartam man, Bonnie. Awan ngarud, Gina. Awan met madiskitaran. Masikuranakon nga awan kuartana. Makauma met ti kastoy. Pasensiakan a. Di met ngamin nagballigi ti planota. Sige ngarud ta rummuarak. Papanam manen? Kanayonen ti iruruarmo. Innak agdiskitar iti kuarta, Bonnie. Makadlawak a talagan. Masansan ti iruruar ni Gina. Tunggal sarungkarak ditoy dagusna, iranana met ti rummuar. Kasla likliklikannak. Ken nagbaliwen ti pannakilangenna kaniak. Ah, ti nasayaat, surotek iti limed ti nobiak. Ammoek no sadino ti papananna. Ania, nagustom kadi met laeng ti ginatangta a kawesmo, Sheila? Wen a, Gregorio. Ken toy bag a ginatangmo, paboritok daytoy. Ket kasano? Sumurotka kaniak? Mapanta idiay balayko? Sure, Gregorio. Sumurotak iti sadinoman a papanam. Gina! Ha? Mabiit laeng, Gregorio, ha? Innak biit ag-CR. Urayennakton idiay ruar toy department store, okay? O, sige, Gina. Mabalin kadi, Bonnie? Dika mangriribuk ditoy. Agawidkan. Asino daydiay a lakay kunak? Ala, ibagak man laengen. Nobiok ni Gregorio. Ania? Ladingitek, Bonnie. Ngem ni Gregorio ti makaipaay iti kasapulak. Kuarta ti kasapulak. Dimo maipaay dayta kaniak. Isu nga aglinnipattan. Ket dinakon riribukan. Ta uray aniat ar-aramidem, diakon makisinnublian kenka. Ania? Mayat, addaka manen ditoy ayan ti negosioyo. Kayatna kadi a sawen, nabawiyon daytoy? Wen, Bonnie. No kasta, ituloytan ti kalaysata. Tapno ania, Bonnie? Nabayag nga inur-urayka. Dimo sungsungbatan dagiti awagko kenka. Agingga nga in-blocknakon. Ita, ibagam nga agkallaysata. Pasensiakan. Adda laeng inasikasok. Ti kunam ketdi, impagarupmo nga awanen kuartak. Ta kuartak laeng ti inayatmo kaniak. Isu nga idi imbagak nga awanen kuartak, binaybay-annakon. Saan nga agpayso dayta, Mayet. Ay-ayatenka. Dinakon maallilaw, Bonnie. Isu a pumanawkan. Ta adda kaayan-ayatko. Ania? Honey? Adda ka? Honey, umayka ditoy. Ni Bonnie, addaka met gayam ditoy. Kumusta? Sige, ah. Agpakadakon met. Panawankayo pay. Ita ta nalpasen ti kallaysayo, natalnan ti panunotko, iha. Gapu ta mapagtalkan ti lalaki a nakiasawaam. Mama, agyamanak. Gapu ta saandak a binaybay-an. Tinulongandak tapno makaamirisak. Kasta ti kinapategmo kaniak nga anakko, iha. Saankayo a madanagan, Mama. Subadak dayta a panangipategyo kaniak. Aywanankayo, agingga a bumakedkayo. Saankayo a baybay-an, Mama. Agyamanak, iha. Maysa laengen ti kiddawek kenka, anakko. Ania dayta, Mama? Ikkannak koma iti apoko iti kabiitan a panawen. Ania? Mayet, Awan kadi ti malagipmo? Tunggal makitkitam ti anakta? Ha? Awan met. Ania koma ti rumbeng a lagipek? Malagipmo ti kunam idi nga anianto laengen ti itsura ti anakta no data ti agkatuloyan. Ah? Ania ka kadi? Agingga ita, saanmo pay a nalipatan daydiay nga imbagak? Siempre, saanko a malipatan. Kitaem man ti anakta. Nakapimpintas. Wen ngarud, pasensiakan a no ania dagiti naisawsawangko kenka idi. Wen, maawatanka met. Inayatka latta iti laksid iti panangpabpabainmo kaniak idi. Ngamin, ay-ayatenka unay-unay. Ay-ayatenka met, Marcelo.